¿Cómo Berta conoció a su gato? De Emma Wolf. ¿Te cuento? ¿Cómo Berta conoció a su gato? Fue algo bastante casual. Un día Berta salió a comprar una lata de tomates, pero se confundió. Y compró un queso. A cualquiera le puede pasar. Pensaba volver a su casa caminando, pero se confundió y subió al colectivo 71. Pensaba bajarse en la casa de su amiga Susie, pero se confundió y bajó en la puerta del Circo Filastrín. Entró. La función acababa de empezar. Estaba actuando el mago. Berta se sentó en la primera fila. Le gustan mucho los magos. Si son chinos, más. El mago metió una zanahoria dentro de un sombrero y la sacó convertida en un conejo. Después metió un puñado de maíz y lo sacó convertido en una gallina. Después metió una hoja de lechuga y la sacó convertida en una tortuga. Berta aplaudía como loca. Quería más. Por desgracia, al mago se le habían terminado los ingredientes. Berta, entusiasmada, le prestó su queso. Estaba segura de que le iba a devolver un ratón, pero el mago se confundió y le devolvió un gato. Desde entonces lo tiene, en lugar del ratón y del queso.